Arle, di hola. Hola. Di cómo estás. Bien. Di cómo estás. Bien. Di cómo estás. Bien. Di cómo estás. Cálmate. Di cómo estás. No sé. Di cómo No estás. sé. Di cómo estás. No sé. Dale, tan sencillo. Di cómo estás. ¿Bien? Di cómo estás. Si ya tienes crush. Di ¿Quién cómo es una? Pero si estás. tú me dices quién es una tal Mariana. Mariana. María. Arle, ¿cómo estás? Di cómo estás. Mm, Arle, di cómo estás. Estoy bien. Di cómo estás. Cálmate. Di cómo estás. Cálmate. Arle, di cómo estás. Cálmate. Di cómo estás. Bien. Di cómo estás. Ya déjame peinarme. Di cómo estás. Peinada. Di cómo estás. Bien. Di cómo estás. Bien. Di cómo estás. Ah, ya cállate. Di cómo estás. Es la única tonta que no entiende. Di Chingas cómo a tu estás. madre. Le voy a decir eso a mi papá. Di cómo estás. Cállate. Di cómo estás. Cállate. Di cómo estás. Arle. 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 Di cómo estás. Cállate. Hasta que me responda correctamente. Di cómo estás. Di cómo estás. Cálmate. Di cómo estás. Que te calmes. Di cómo estás. Cálmate. No me toques mi grave. Di cómo estás. Arle. Di cómo estás. Arle. Vas a desdoblar otra cobija. Tú la doblas. Di cómo estás. Cálmate. Di cómo. ¡Ya! Di cómo. ¡Au! Di cómo estás. Déjame dormir. Di cómo estás. Arle. Di cómo estás. Arle. Di cómo estás. Déjame. Di cómo estás. ¡Que me dejes! ¡Ya me fueron! Di cómo estás. Arle. ¿Qué? Di cómo estás. Arle. Di cómo estás. Arle. Di cómo estás. Hermana. Di cómo estás. Hermana fea. Di cómo estás. Hermana fea. Di cómo estás. Hermana fea. Di cómo estás. Di cómo estás. Hermana fea. Di cómo estás. Hermana fea. Di cómo estás. Hermana fea. Di cómo estás. ¡Ay! Hermana fea. ¡Ay! Di cómo estás. ¡Ya cálmate! Pero di correctamente. Di cómo estás. Hermana fea. Di cómo estás. Hermana fea. Di cómo estás. Hermana fea. Di cómo estás. ¡Ya cálmate! No es tan difícil. Solamente di cómo estás. Hermana fea. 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 Di cómo estás.
Hermana fea. Di cómo estás. Hermana fea. Di cómo Cálmate, estás. Liz, ya déjame dormir. Pero di cómo estás. Ay, Hermana fea. de dormir. Hermana fea. Di cómo estás. Hermana fea. Di cómo estás. Hermana fea. Di cómo estás. Hermana. Ballena. Hipopótamo. ¿Me ves un chocolate? Puerco, no tocaste madera. 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 10. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 9, 10. ¿Hay un chocolate? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 10. Ni modo. Nada. Tú me lo debes primero. ¡Hasta! Di cómo estás. ¿Y cómo estás? ¡Por fin! Después de tanto tiempo. Después de tanto tiempo adivinó la palabra. Y esto va para YouTube. ¡No, chicas!